perjuangan baliau ko, Ngku? Abak ka-16. Iyo, abak ka-16 tu. Abak ka-16. Oh, ado kaitannyo dengan model Syekh Burhanuddin di Pangguruan. Sapangguruan baliau, Ngku. Samo pangaji. Samo pangaji ka Ka Aceh. Ka Aceh, ka Syekh Abdul Rauf. Abdul Rauf. Jo angku yang di Solok, Ngku? Ka Syekh Kukup? Angku Syekh Kukup? Ya. Baliau iko sajak baliak dari Aceh. Ya. Dari tampak lain tu, sama urang-urang. Ya. Tibo di siko, apo lah, Syekh Arwah. Ilmu lah dapek, pai majang lah banyak, bapo. Kan itu. Iyo. Mano barampeknyo, barampek lah kawan. Iyo, tu. Di luang ko tu. Iyo. Kan baliak ka Aceh baliak. Baliak ka Aceh. Oh, tu. Iyo. Wah, dah kini dah maja dah ka tu lah. Iyo. Kalau ado buku-buku, baru dah balak, kan itu nak maulakkan. Iyolah. Nak maulakkan. Oh, lah baulak tu sudah yang kau. Kayo pun kau, apa yang dalam kito kan. Iyo. Tak tahu lah kalau lamo apa kau tu. Iyolah. Lain tidak ada yang tinggal lah. Iyolah. Rupo apo dah lah yang kau tu. Kalau pamainannyo pandeka-pandeka, bagak-bagak baturuik juo. Iyo. Tak ado ndak baturuik, baturuik. Iyo, bagak-bagak iyo lah, pandeka iyo lah. Iyolah. Ah, ya, ya, ya. Sudah itu, nan kusuik aku, ya. Iyo. Ah, nan baru tibo di siko, ado baliak dari apo, apo yo tu. Ya, Nurdin tu lah baliak, aku lah bakawan, ya. Iyo. Alah. Jadi dari siko baliau ulang iyo. Yo, ka Sijunjuang ka Dharmasraya ko. Iyo, naik, yo. Apo lah baliak lah masuak rimbo tu. Iyolah. Dari luar, jo kabun, dari panjang jalan ni. Iyo. Jadi, sataun nyo bajalan kaki, pi dek apo, topi batal tadi, bawa oto, tak sampai sini, bawa baliak. Iyo. Cuma jo oto deh, oto lewat dia, 10 oto, 10 oto. Kalau nyo bajalan kaki, ya, nah. Iyo. Nanti hari Sabtu pagi, pukul 11, 12 tibo siko. Iyo. Nah, itu lah. Nah, itu. Oto tapi sapagi ado lah. Iyo. Apa itu, jadi baru ulang, baru ulang. Jadi baru ulang jalan tapi, baru ulang apo lah, yang dua. Jadi surau, gua di sini bajalan kaki untuak rimbo lah. Iyo. Lalu sini. Kalau sampai sini, sampai sini lah. Tak ado, tak ado batu, tak ado apo. Apo kareh ka kuliang-kuliang apo iko. Iyo. Latah lah tu. Tempat sumbayang lah. Di ma dapek tu, Ngku? Di Sikaladi. Sikaladi, Ngku. Yo, ko siko, siko, siko pe musala kito lah ko, iyo, itu juo dek jalannyo. Ko, iyo. Lepas tu, lulus dua di sinan. Tibo di tapi rimbo namo. Iyo. Datang angku, angku, nan balo iko, angku iko balo. Iyo. Di balakang. Iyo. Lalu tu, hampir tu, tantu dia itu. Iko aman dia dah jalan. Iyo. Dah baru salah. Itu dah salah, salah tu. Iyo. Kalau saya waktu jauh, tengok. Ish, ish. Cik, ish. Tengok dia baru balakang. Iyo. Hampir itu cecah lah minta. Iyolah. Dari sejarah jadi manusia kena. Iyolah. Tapi belum sempurna lah. Iyo. Tapi dia orang apa tu dah ada gangguan dan gua apa. Iyolah. Aku dah cukup, aku dah cukup. Jadi dari banso jin, Syekh Kukup ko? Enggak. Harimau. Harimau. Jadi, ya, apa di sini dah tu lah. Banyak salah-salah. Iyo. Ah, sampai tu balo mulia namo. Iyo. Angku Syekh Kukuik. Iyo, anak beko, ha. Iyolah. Oh, buah si Kukuik, ya. Kukuik, betul, iyo, betul. Iyo. Oh, rumput iyo lamo diangkek tu dah. Iyo. Kan iyo datang, datang, iyo angkek, iyo angkek. Ado sudi-sudi, sudi kan dia. Iyo. Itu, apo lu? Ditanyo di ko, di motong. Iyo. Datang cari lah urang agak tuo ka Gading tu. Iyo. Oh, agak tuo urang, cari lah. Ah, tuo deh, begitu. Urang agak batigo tujuah. Iyo. Ya, apo batigo ampek. Iyo, iko, iko. Itu betul. Apo deh, itu salah. Pi sari awak manteka borong ka balik. Ini dak lo lai. Iyo. Kanak aku. Iyolah. Ai, iyo, ya. Tu tempat sembahyang, yo, hormati lah. Tapi dak lo pamit ni. Iyolah. Tempat sembahyang baru, yo, yo, hormati lah. Yang di Keladi kan tu? Keladi. Sampai dulu ah. Masuak. Awak nak sumbayang sinan. Iya. Sumbayang dulu sinan. Baru sumbayang dulu sinan. Aku ingat lagi tungkek. Iya. Agak jadi sumbayang, jadi 11.30 tu, ya. Iya. Habis tu lah, nan pusat baru tobat. Iya, betul. Jadi, lah sampai itu aja isi tadi. Iya. Baru lah manggil lah Syekh Kuku. Iya. Oh, suku beliau sendiri yang Angku Syekh Musim ko Caniago. Caniago tu. Gala beliau dulu Malim Batuah. Jadi, makam yang sekeliling beliau tu murid beliau atau kemanakan? Murid, murid, itu murid. Iya, murid itu. Murid. Ah, kalau nan kan gandiang duo yang bakalambu, apo tu Angku nan ciek? Ah, nah, sabalah kamari, tu nan kakak baru, nan tuo. Iya. Sabalah kamari, nan baru. Iyalah. Masuak kan batua tu dah. Iya. Nah, balah kamari, nan Kumusan, Kumusan. Angku Musan nan sabalah kamari. Iya, kakak tu. Berarti nan di kalambu ciek lain ko? Ah, tu nan sabuik dah tu lah. Oh, itu. Siko, siko lah, tampak ko siko. Oh, langsung siko tampak kan? Oh. Itu dak boleh lah, ya. Samparono dah. Iya. Itu dak dapek sejarah itu dah. Apo dulu lah Samparono ya. Iya. Ini dia tu apo, orang ini lah, aku dulu. Oh, cakap, cakap lah. Iya. Cakap lah dulu lah itu. Ah, pasal apo tu lah, aku dah ketakuik. Iya. Itu dah jalan tu lah, lai ka mano jalan tu? Iya. Ada lah, barang lah, lai, Mak.